S'istiu duamiza e bintises diat pàrrere su menzus de semper pro sos aeroportos de su Capu 'e Susu de Sardigna. S'istajone at a cumintzare su bintinoe de martu, at a àere a disponimentu ses virgola oto milliones de postos, chin un'aumentu de su noe pro chentu in prus rispetu a su duamiza e bintichimbe, e chentusetantatres cullegamentos, novantoto destinatziones de sas cales setantachimbe internatzionales e bintitres domèsticas, Dechenobe rotas nobas e s'arribu de duas cumpannias aèreas nobas. S'aperit fintzas unu capìtulu nou in s'istòria de s'aviatzione sarda chin su primu bolu diretu chi cullegat sa Sardigna a sos Istados Unios. Sa novidade de punta de s'istajone duamiza e bintises in s'aeroportu Terranova Costa Smeralda est pròpiu su cullegamentu transatlànticu chin New York, chi at a fàghere Delta Airlines, operativu dae su bintunu de maju chin bator frecuèntzias a sa chida. S'aeroportu de S'Alighera puru punnat a che colare sos duos milliones de passegeros a pustis de aer tancadu su duamiza e bintichimbe chin su menzus resurtadu de semper, unu millione e setichentosetantamiza passegeros. In Casteddu, Ruga Roma at a connòschere un'àteru mudamentu de su tràficu pro permìtere a sos cantieres de sa metropolitana Lèpia de sighire dae Arburada Diaz a Prata Matteotti. Dae lunis at a tancare sa corsia de mesu dedicada a sos mezos pùblicos e no an a funtzionare prus sos semàforos in sa rucrada intre Ruga Binti de Capidanne, Arburada, Regina Margherita, Diaz e Ruga Roma. Su tràficu l'at a regulare una rotatòria e un'àtera l'an a pònnere in Prata Deffenu pro regulare su tràficu chi arribat dae su portu e dae Arburada Colombo. Sos postalinos, duncas, an a colare in sas duas bandas de Ruga Roma e in medas sun zai timende unu tràficu galu prus disordinadu e addasiadu, oramai una costumàntzia ube bi sun sos cantieres de sa metro. Pro bier s'acabu de sos traballos, sos automobilistas duncas depent tenner passèntzia. S'ordinàntzia de su Comune at a abarrare in vigèntzia in un'annu ma sos cantieris pro ponner sos binàrios an a durare de sicuru de prus. Si nde faeddat de acabare in su duamiza e bintoto. Sunu medas però sas dudas in meritu a sa viabilidade de Ruga Roma in su benidore. Su Comune at pediu a s'Arst chi acabados sos traballos, sos postalinos torren a sa corsia de mesu, paris a sa metro. Galu però non b'est un'istùdiu e duncas abarrant de isòrbere unas cantas chistiones, mescamente pro sa securesa. S'ùrtima paràgula, in fines, l'at a nàrrere su Ministeru de sos Trasportos. Su pescherecciu Luiginu est issiu a piscare. Su mare fit agitau, su motore si firmat, su naviu est in poderiu de sas undas. S'echipàgiu dat s'allarme a un'àtera nave chi fit a curtzu. Pro chircare de firmare sa deriva, ghetan a mare sas astas de sa pisca a istràscicu, ma una s'arregrat Arribada s'unda che trabentat su pescherecciu. Ch'est colau unu mese dae cando ch'est afundau in su mare de Santa Maria Navarrese. De s'echipàgiu, su cumandante Antonio Morlè e sos duos marineris Enrico Piras e Antonio Lovicario si nd'at sarbau petzunu, s'ùnicu torrau a su portu de Arbatax. Dae tando sa Guàrdia Costiera torrat cada die a sa zona de su naufràgiu chircande sos duos marineris e sa nave. Ma su tempus malu de sas ùrtimas chidas no at azudadu sas chircas. Undas artas e currentes sutamarinas an istrobbadu sas operatziones. Carchi risurtadu però est arribbadu. In antis an acatadu su localizadore de emergèntzia de su pescherecciu. Duas chidas faghet unu sinzale nou. Sos sommotzadores, chin s'azudu de unu sonar de sos prus modernos, an sejadu una sàgoma in su fundale, a belle chentu metros dae su puntu de su primu afundamentu. Si pessat chi siat su relittu e chi in intro bi siat su carasu de su cumandante Morlè. Sa Guardia Costiera est sighende a traballare in cussu tretu, sa chida chi intrat at a arribbare fintzas un'àtera nave chin istrumentatziones prus modernas. Chin sa dimanda, Sa sanidade at bisonzu de curas? est cumintzada in Tàtari s'iscola de formatzione polìtica promòvia dae sos Riformadores Sardos, dedicada cust'annu a su benidore de su sistema sanitàriu regionale. Su primu addòbiu l'ant fatu in sa sala cunferèntzias de s'Hotel Gràssia Deledda e at riuniu dirigentes sanitàrios, operadores de su setore, rapresentantes polìticos pro unu cunfrontu subra sos problemas e sas prospetivas de sa sanidade sarda. Un'ocasione de diàlogu chi at postu in craru sas dificultades. dificultades de su sistema, ma fintzas sas istrategias possìbiles pro lu torrare a postu. Intre sos temas principales sa mancàntzia de personale, s'organizatzione de sa rete ospedaliera, s'afortiamentu de sa medichina territoriale. Sos addòbios an a sichire in sas chidas imbenientes chin àteros mamentos de cunfrontu. Sa parte dedicada a sa sanidade ch'at a acabare su deche de aprile chin d'un'addòbiu ube est prevìdia sa presèntzia de su ministru de sa Salude Orazio Schillaci. Su dolore mudadu in un'azudu cuncretu pro sa comunidade est s'ispìritu chi at animadu sas Acli de Nùgoro chi eris an cunsignadu a su Comune de Nùgoro chentusessanta bonos de bìndichi euro cada unu pro comporare fàrmacos e produtos sanitàrios pro sas famìlias in dificultade. Sos fundos arribant dae su chimbe pro milli e dae sas donatziones de sos amicos de Fabrizio Satta, dirigente Acli e zai cussizeri comunale, mortu in Santu Gabine de s'annu passadu. Sa cerimònia de cunsigna, fata in munitzìpiu, in sa sala de rapresentàntzia, presente sa famìlia Satta, sinzat unu patu de solidariedade intre assòtzios e amministratzione. Su progetu, fatu in collaboratzione chin sa farmacia Ortobene, cheret afortiare cussa rete de sussidiariedade netzessària pro non lassare a codia sos tzitadinos prus dèbiles. Un'eredidade de solidariedade chi, comente at sutalineadu su sìndicu Fenu, permitit a sa mirada de Fabrizio Satta pro sos àteros de sichire a l'ammentare in sa comunidade sua.